Ekj jleew, wan et bie daut Thema von Jnod kjemt, ekj jleew, een Deel von ons, wie haben deeselwje Froag. Wan doa kjeene Sind too groot es, daut Gott siene Jnod nich toorieekjen deit, om ons vejäwen, kjenn wie dan nich bloos romgonen un sindjen un ons loten scheen gonen, wan wie weeten, daut Gott woat ons emma wada vejäwen un doa es kjeene Sind, waut hee en dän siene Jnod ons nich kaun vejäwen? Ekj jleew, daut es de Froag, waut wie ons hia mol stalen doonen. Un daut es uk de Froag, waut dee stalen deeden to Paulus siene Tiet. Un soo Paulus beauntwuat daut en Reema Kapitel 6. Un hee sajcht: Opp kjeenen Wajch, woo sell wie, dee aul doot sent to Sind, doa wieda bennen läwen? Un soo Paulus sajcht, opp kjeenen Wajch sell wie ons dän Jedanken haben, wiels wie sent nu doot to Sind un nu woa wie dan uk doano läwen. Een Wajch, woo wie daut kjennen veleicht een bät bäta bejriepen, es fa dee von junt, waut befriet sent, dän Dach, waut du die befrieen deetst, woascht du doot to aule aundre Mana un to aule aundre Frues. Un nu läfst du dan uk doano. Un soo du läfst dan, daut du dienen Partner leewen deist. Un du jeist nich rom un du deist nich schmeicheln met aundre Mana, met aundre Frues, ooda du schlapst nich met an. Wan du best en de Stalunk, de Entscheidunk, waut du neemst, dän Dach, waut du die befrieen deetst, muak die doot to aule aundre Mana un to aule aundre Frues. Un krakjt soo es et, wan wie Jesus aunnämen doonen. Dän Dach, waut wie Jesus aunnämen doonen un wie fangen de Jemeenschoft aun met am, dan stoaw wie to ons oolet Läwen un wie stonen opp to nieet Läwen en Jesus Christus. Nu meent daut, daut wie sent vollkomen un wie woaren niemols mea sindjen? Nä, daut es onmäajlich. Wan wie sent Menschen, wie läwen en eene vefaulne Welt, wie doonen sindjen. Oba onse Stalunk es nich doot. Onse Stalunk es, daut wie sent doot to Sind. Soo wie gonen nich rut mootwellens sindjen. Wan doa Sind es, Gott siene Jnod woat ons vejäwen un wie komen trigj no am. Oba onse Stalunk es, daut wie sent doot to Sind. Krakjt es onse Stalunk, wan wie befriet sent, wie sent doot to aundre Mana un to aundre Frues. Un soo ekj well junt Moot toospräakjen met dit Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.